Nabonchauvin hiche channel a hin kahin lim kit uvin, chule tuni hi chapang ho Sunday School chekon ahin. Hia hin keiman lungchim chang hin sei masa ing katin, chujou tengle kitilkhouna chomcha kahin nei ule amaho hi Sunday School ajot diu ahitai. Psalm number 23 chang 1, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge, chang 2. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louva twiveina pang dunga eipui le, chang 3. Pakai in katha akidosa kit in, akitepsa bangin lamdih jenga eipui e, chang 4. Thina phaicham jing lah jotpa jongleng, neilhonpi jeh in ima kaging tapoi Pakai. Natenggol in neihongin, namoljol in neilhamon nai, chang 5. Kamelmate masang jenga jong, kaneh ding dokhanga neiluipeh in, kalua thao neinopeh in, kadon ding khon aletlhai, chang 6. Phatna le hepinan kahinkho lhumkei in eijui intin, kahin kumkhoa Pakai ina kachen den ding ahi. Psalm number 23 chang 1 na pat chang 6 gei. Kipa umin, Sunday School che ding ahitauvin. Houin kaidol hi Bible a iti kimu am na. Bible a hi houin kaidol iti kimu am ti chu, ina simphong ding u chu ting chule, vahchoi dia lom isap uva Pakai taona iman chai ule, phatbeh taona masapen jong hita ding ahin, nahon Sunday School najot pai diu ahitai. Houin kaidol. Houin kaidol hi Bible sunga hiti hin akisei in ahi. Thuhilpa bung 5 chang 1 ahin houin kaidol akijih in, chua chun, Thuhilpa bung 5 chang 1 hin vel sei kit ing kate. Thuhilpa bung 5 chang 1. Houin kaidol chingthei jin, khophalou mingolten abola kilhaina thil moh toto jeng sanga thungaiya kihil them dia houin kai aphajoi. Pathen in athutheng isimdoh u, eiho jouse a dingin phatthei avelin ibohpeh kit u henlang. Chua imudol u chu ipi ham itile, houin kaidol hi chihthei ding ahi. Konkhat in thilto ding chu athupi pen a agel a. Thil chu akito chai le, houin sunga chu nomtah in kilup jongle khoh lou, ngai hih jongle khoh lou ti. Ahilou hamle, ipi ham, thungai ding sanga thil dang joh khohsah joh. Min avetna houin kai chu ati ding joh dei ham. Ipi ham khat jong chu himai thei na. Oja ho mulou kah le lang ding. Oja hon avet phat le chun, thipbeh a umdan a kho um ding ti ho chu hithei lou chun ahi nai. Ahipen chu hilai a Thuhilpa kiti michingpa, michingthempan Bible sunga Thuhilpa inei uva ajihna ipi ti asei ham itile, thil moh toto jeng sanga chu thungaiya kihil them dia houin kai aphajoi, thungaiya kihil them dia ti chu na. Tunia jong hi ojate hon umchan khanchan ahin sei ding hi chu na. Thungaiya kihil them dia houin kai aphajoi, ati jong. Thil dang ho tamtah ibol ji ho sanga thungaiya kihil them ding ti pa hi lungtup a nei ding. Hiche puma chu houin jot ding ahi tina hi chu ong. Nena i them. Thungaiya kihil them ding. Tunia nakivonna ho, hiche ho jal a thanop ding hilouvin. Ipi jeh a iche diu ham? Von hoi jeh a iche diu ham? Hilou. Von hoi tahtah nei jeh a houin che ding hilou. Hop som to ding nei mana hilou. Collection choi mana hilou. Athupi pen Bible in asei chu, thungaiya kihil them dinga houin kai aphajoi ati pa chu nabil a naba diu. Tunia jong thu lunglut tah a hin ngai dinga nakigot diu chu ong. Netau chu na. Ahile tua hi, hiche Bible chang isimdoh u toh lhon chun, vahchoi dia lom ana sam utin Pakai taona ichai kit diu hitan tile. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choiat dia lom, kahou nai u ka Pathen u nang bou nahi. Nang Pathen a kanei khah jeh un kakipah un, namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Kakisut lai Pakai, kakisutheng tai. Amen. Vana um ka Pau, namin theng kijabol jing hen. Nalenggam hung lhung hen. Vana bangin leiset a nalungdei kimsoh hen. Tunia kaneh khop diu an neh neipeuvin. Eibonseteu kangaidam bangun kasuhkhelnau ngaidam in. Chonsetna le theipathipna neilut dauvin. Agiloupa a konin eihuhdoh jouvin. Amen, amen, amen. Nanao nang sangkhol chu khel te na lak ama ne o. Sot tah khat i mang hi ve. Nidang le sot tah i man jiu na. Tuni a hi mama neo video kap jeh a chu sot tah i man thei lou na. Kipa um e, lhum kei a na vet jeh in na chunga kipa thu kasei in chule, damsel a kimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin. Mangpha.